Hello guys, ambír ré supak sékato. Arang ko rétubo. Kapé rédan léngkan biyé dé kalolang. Duibar ko répada, allo ko rémílo régunyé. Allo ko rédém koiku. Kangkíto ammo okola okola pipirnyang ko kada kangkíto kasida. Ammo démpé kama. Duibar ko rémílo répoda. Bejé bato kamal tinibar ko répoda. Ngo réla aipé méda, noluka rédoné gídon, comment dolo bilang.